Niin, tere taas kaikille vaatajatele ja nagu te näette, polnud tuo eelne raadio ainukene, mis sai toodud. Need on kõik täiesti tasuta saadud, mitte midagi me pole maksnud nende eest. Ja ka selle omanik väitis, et see töötas. Ta töötabki peaaegu jällegi. Kaks kasseti mängijat on. Väga tore. Saab kaks kasseti ja neid saab kopeerida. Aga see on täiesti ebaoluline selle puhul. Antenn on jälle kaikki. Nii, oota. Kõigepealt, mis selle nimi on? See on Aiva CA sidekriips 25V51. Mida kõike see tähendab, ma ei pea, äkki see on siis 51 vatti. Arvatavasti mitte, sest see oleks võits imelik ka nende kõlarite suuruse kohta. Aga nii, kõigepealt vaatame, mis on siin esipaneeli. Oodake, ma panen kohe tulepkene parem ja nii, vaatame siis esipaneeli. Nii, siin on mikrofon ja siin on, tähendab, kõrvaklapid lähevad siia ja mikrofon läheb siia. Imed sellel on mikrofon sisse, seda pole veel varem sellistel näinud. Siis on ka väike mixing pult siin olemas. Saab erinevate kõrgustega helist muuta. Siis on line in, siis on küll CD märgitud, aga see võib olla ükskõik mis asi. Siis on raadio ja siis on tape kasseti oma. Siis on märgitud kasseti kopeerimise kiirus, kas siis normaalne või siis kiire nagu praegu. Aga selles pole eriti midagi, sest see on kassettimäng ei tööta ikkagi. Nii, siis on kas stereo või monohääl. Ja siis on FM, S2V ja MF. M2V. Siis on võimalik vahetada. Noh, nupp on lihtsalt liiga palju. Nii, see on siis sellega siit saab siis reguleerida seda, kumba kõlarisse heli läheb. Et praegu on paremasse, nüüd on vasakusse. Siis on meil helivõimsusnupp ja siis on tüüner ja saab ka peentuunimist teha. Nii, see on ja siis on kindlasti raadio või kasseti oma. Nii, osse raadios saab ka lindistada muidugi. Nii, vaatame, mis taga on. Oh, saa kaikkine antenn. Pole eriti oluline. Siis on line in on siin. Ja heli väl kõlarite ühendused on siin, mis on väga tore, sest siia saab igasuguseid teisi kõlarid ka ühendada, mida vaja on. Ma märkasin, et siin on juhtme küljes on veidikene roostet. Juhu ta on kuhugi märga keskkonda saanud ja mõned kruvid siin on natukene rooste läinud mingil põhjusel. Kassettimängija on ka kuidagi seest tolmune või akude koht vähemalt või siis patareid jäävad siia sisse. Aga praegu ongi see suurem osa kõik selle Aiva CA 25V51 kohta. Et kui kellegi on näiteks mingid infot selle kohta, siis see võib meie ka jagada. Nii et see on siis kõik.